Anhte Myen mung kaw e nga ai i, anhte Myen mung masha ni hpa nna mi a YouTube kaw e monetization n mai shawk ai, bai nna mi a Google AdSense hpe sign up n mai galaw ai lam hpe chye mayu nga ai kun, chye mayu ai rai yang, anhte n shalai kau ai sha, matut yu nga ga. Anhte ndai channel hpe nnan yu hkrup ai, mu hkrup ai rai yang, subscribe, like hte share ni hpe karum hpyi ai hku rai. Hpa na i nga yang, anhte Myen mung kaw e gaw i, ya na zawn contents maker ni hkan i, contents hkan e ads bang na matu, lauban, ya na zawn sahti kaba ni n nga ai majaw mung rai na re, bai nna mi a Myen mung gaw i, anhte OFAC ngu ai list kaw e, restriction list kaw rawng ai majaw mung rai na re. OFAC ngu gaw hpa i nga yang, OFAC ngu gaw the Office of Foreign Assets Control rai nga, shanhte gaw i mungdan shagu kaw e financial trade galaw rai nga, dai shaloi, anhte dai organization gaw anhte Myen mung hpe restriction jaw da ai majaw mung rai na re. Rai tim, anhte kaja wa YouTube hpe myit lawm ai, YouTube kaw contents galaw na matu myit lawm ai rai yang gaw, anhte kaga mungdan kaw nga taw ai i, jinghku, jingyu bai nna manaw manang ni nga rai yang mung, karum la ma ai hku re. Ni dik ai mungdan ni hpe tsun ga nga yang, ya na zawn Kala mung, i, bai nna Thai, dan e hkan e, anhte manaw manang ni bai nna jinghku ni mai karum la ai hku re, shanhte YouTube hpe monetization hpe sign up galaw shaloi gaw, anhte address ni ra hku re, dai rai yang e, ya na zawn ads, Google AdSense hpe mai lang ai mungdan hpe ra ai majaw, anhte kaga mungdan kaw nga ai manaw manang ni hpe mai karum hpyi ai hku re. Ya na zawn anhte YouTube hte seng nna mi ai chye mayu ai lam, hkaja mayu ai lam nga ai rai yang, comment kaw e, comment section kaw e, ga san ni hpe mai san ai hku re, chye ai made mi hpe anhte share galaw ma wa na re, grai chyeju kaba sai.